Чӑваш Енри ачасем халӗ лагерьте те ку е вӑл профессие хӑнӑхма пултараҫҫӗ. Унта профильлӗ сменӑсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ӗҫлеме май памӗ ку паллах, анчах арҫын ачасемпе хӗрачасем малашне хӑйсен профессине палӑртӗҫ. Муркаш районӗнчи «Березка» кану лагерӗнче профильлӗ сменӑсене кӑҫал пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Шупашкарти вӗренӳ управленийӗ тӗрлӗ организацисемпе тата ведомствӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Ӑслӑлӑх хули, тӗслӗхрен, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ пулӑшнипе йӗркеленнӗ. Ачасенчен ытларахӑшӗ спорта кӑмӑллать. Ҫак уйрӑма вӗсенчен утмӑлӑшӗ суйланӑ. Кунта арҫын ачасем ҫеҫ мар, хӗрачасем те пур. Мӑшӑр кӗрешӳ енӗпе паха опытлӑ инструктор вӗрентет. Ачасен вӑл кӑтартнӑ кӗрешӳ мелӗсене астуса юлма тӑрӑшмалла. Ҫакӑ вӗсене пурнӑҫра та кирлӗ пулӗ. Ачасем пурнӑҫра тӗрлӗ лару-тӑрӑва лекме пултараҫҫӗ. Нумай чухне вара кӑмӑл вӑй-хӑватне те кӑтартма пӗлмелле. Ҫавна май спортпа туслӑ пулмалла, тет инструктор. Шкул ачисем кунсерен тӗрлӗ занятисене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Журналист ӑсталӑхне те, ют чӗлхене те вӗрентеҫҫӗ лагерьте. Акӑлчан урокне ҫӗре яхӑн ача суйланӑ. Занятисене Шупашкарти пӗр гимнази вӗрентекенӗсем ертсе пыраҫҫӗ. Simon says swim. Simon says dance. Very nice. Simon says take your seat. Simon says stand up. Take your seat. One, two. Yes, take your seat. Вӑйӑ мелӗпе вӗренни чӗлхене лайӑхрах ӑса хывма май парать. Ҫавӑнпа та унпа ачасем те, аслисем те кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Акӑлчан чӗлхин урокӗсенче ачасем ют тӑрӑхри ҫынсемпе те паллашма пултараҫҫӗ. Профиль енлӗ сменӑсем кашни лагерьтех пур. Арт-тревел, кадетсем, экосмена тата ыттисем те пур паянхи кун. Ҫавӑнпа та ачасен суйламалла ҫеҫ. Тӗп хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку енӗпе тата анлӑрах ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.